Latso ya mo Afrika ke a o dumedisa ho seng ha letsatsi e le labone mme kgwedi ya November ena le matsatsi a 20 selemo e le 2025 ke o dumedisa tjena re kena ka hare ho lenaneo la re ntsha lephola lenaneo lena ke le o fang ditaba tsa morao tsa ho le haufi bahashana le boemo ba lehodimo ka nako enngwe taba re tshetsetha e le nngwe hore e be fele bafuputsi ba ditaba tsa kajeno ke lehakwe la ditaba le hlapiseditswe kgaso ke lona lehakwe la ditaba o lebelwa moeng jwalo ke Serame Tau ke wa Mokwena ke wa Mokotedi ke Tshilo ke Nare mohlomphehi mohlophisi e moholo wa sena sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM ke Mmesa Mohlwane ya Safanye ka hona wena momamedi wa Phusalatso ya mo Afrika ha ke se ke bokile dikgomo jwalo ke dumela hore le ho marangrang a rona re tsamaya hantle mme hohle ditalent tsohle tseo sena sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba se fihlang hona teng ka nnete taba tsa rona di thekella tshwene se ke be ba sutha pela sa hao sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba o tlo utlwa hore na ebe ka jeno le hakwe la ditaba le hlophile hore ho seng hona re tle re tswe ka lefelegalo ditaba e tla dula e le ditaba tsa Maafrika ebile ditaba tsena tsa Maafrika di tla lefatshe lena ka ho fela di berietse ka lemelong setjhabeng di kgalemela batho ba bangata ba phelang modima lefatshe batho ba sa tsebeng molao wa seba buja molao ya tlapanya modisangala fela le batho ba gadileng malapa a bona batho bana ba ya ba thusa hobane ditaba ha di buea di le moeng le motho ya nang a sa tsebe o tla be a bue tsebo Mamedi wa Phusalatso ya mo Afrika ha se sile sa kgabola jwalo selelekela se re nna le wena re se re hlile re wela kgabong empa pele ho mo ntumelle ke mathe ka lebelo re bone hore na ebe ka hare ho lenaneo la rona la re ntsha lephola ka jeno o ka lebella dife tulo ya koporasi ya ntlafatso ya moruo LNDC le komiti e alusitseng tshebediso ya ditjhelete tsa setjhaba parlamenteng ya Lesotho PAC e qhadilwe ka lebaka la bosiyo ba bokamedi ba lokisi manufacturing le ba duty free sourcing ba seng ba bitsitswe ka samane le hore bohle mo sepolesa se bo bonang se bo qhautse ditaba tsena di hlahelletse tulong ya labone la beke ena Mamedi taba e nngwe hape ke hore feme ya Hippo Knitting e re e tlilo fokotsa basebetsi ba 300 ka January ya isao ele ha basebetsi ba tla ja Keresemese ba se ba lebetswe ke mangolo a ba khaola mosebetsing wa Hippo mme ba bang ba tlo ikela Afrika Borwa ha ba bang ba tlo itokolla hore ba se boele le phakatlading leo ha ho bulwa ho tlomo taba e nngwe hape wena momamedi eo o ka elebellang gore se tsebisa dipolotiki monga di khotsang moshweshwe se re babusi ba Lesotho ba itekole o ba ithute ka tonakgolo ya Bangladesh hore motho ha le matleng a sitebale ho ba letsoho la molao le wena momamedi wa Phusalatso ya mo Afrika skebe wa sutha pela sa sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mme ke a bona ka o marangrang a rona le se lentse le phahamisa matsoho a lona mme le nna la ka ke se ke le phahamisitse ke se ke bokile dikgomo ka hona momamedi wa Phusalatso ya mo Afrika e re ke mathe ka lebelo ke mathe jwalo ka Nare e le hore re hle re wele kgabong ho ba ke re nako yona ha iyo empa ditaba tsona dingata momamedi wa mo Afrika Lesotho ebe ha o buika mo Africa FA ya le harari so ho tlo mo le twa ka o tibitse ke se go se ka disoto le ngwana wa le mo Africa FM ke Phusalatso e boulelang Basotho ke le kgoni ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo hantle le batho ba tsene ba senana go bana sona se bo se taba le go bua ka sena seo sela jalo le Lesotho ka o betha ka go ba tsona di re se ka mabitso a marena ka bona e ka ditoroko ipapisele mo Africa hona jwang o di se go
Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ke khutla jalo metsotso e le 20 a motso o mon re ya horeng ya botshelela kwana male sentse ke na le mong ha di tshepanya kanyaka makakole e le mongodi e moholo wa F2 wena mo mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re ke re kene ka hare ho ditaba tsena tsa basebetsi ba difeme dadenya kanyaka ra o amohela Putsalatso ya mo Afrika o seng hona Mofukeng Mamedi wa tseba ho thotse tu wena mo mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika e re ke bone e sebe dintho tsena wa tseba ha ile ho seng di na le hore di etsetsa tsona empa e re ke matheka lebelo ke khutle jwalo ke se kena le ena ntate Tshepanya kanyaka makakole wena mo mamedi re tlo bua ka taba tsena tsa hiponiti wena mo mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re tle ke rutlwe hore na ebe o di bea jwang re tle ke rutlwe fela hore na ebe o di bea jwang wena mo mamedi wa mo Afrika wa tseba taba ena o ile a ka e bua pejana ya hore ba sebetsi bao ba ho ka ba le ba se bantse ba le re ke re mo mamedi wa mo Afrika mo Mofokeng Nade ntate ke utlwa ka ra utlwana ke a le bona wa tseba ha re ke re qale taba ya rona mona fela ntate nyaka ke shebile dipalo tsena tsa hore na basebetsi bana ba tloa ho kae ba thowela ho kae ba o eka bang ke bona ba ka salang mosebetsing mme dipalo tsena di re ho ka etsahala hore ha di thowela mona mo di bang teng na re ke se bone vale motho a le monga se a etsa mesebetsi e ka bang ene e etswa ke batho ba 10 ya le wa mkwena ho dumela le bo ka medile le ba mamedi ndate yanda da ba bohlokwa mana ndate hlileng e yona ene ya re hlileng ha ditaba di ba tjena batho ba ka nna ba fumana bana le boima bo bongata ba mosebetsi boima bo hobane wa bona le wena ha o sheba hore ha eba feme e ne na le makgolo a robedi o tsebe ke nako e re ne se re ha e sana basebetsi femelo e tloa ka nyane ho se ketele makgolo yanda e ka nyane ho se ketele makgolo ke ena ene se eme mona re bile re dumela hore e tsitsitse ene ile ka ya ba le ditaba tse ding tse ne le tsa yona fela se ne di ya maele feme fela hore be ke tselletse fihlile mona makgolong a robedi jwale wa bona na mona na se thewa ka sekgahla se sebe hakaka hona jena se le ka lebaka lena la goa mme jwale ka ha o so ihleng da ke ntho ka etsa ra yeno fela hangata ta mana go mosebetsi lona wa fokola go mosebetsi lona wa fokola fela ha seme e kalo e kwa e fitla ya maolo go le mashume a supileng le mentse go tabena o ntsa o ga e hle ma thata boteng mme le yona le go bona e tla nka nako e kae hobane tlhaleo eo re filweng hape ja hore diotara tsa femeno tse teng di fella kgweding ya March mme wa utlwa hore ke bohashananyana ho nonong ho teng ho e bang ho tsetsa batho ba fokolang ba empa tshepo entse le hore ntate ha eba ma-America ka ithapela ho na le ntho ka etsahalang e betefi ha eba fela ma-America a ka ithapela thata bo teng hona ba le tsena ke bona ba goa ntate re robetse re filwe hore tona kgolo o tla re jaaka re tla kopana le tona kgolo ka jeno re le mekgatlo ya basebetsi mohlolo mong e tla re kopanong ya rona le yena go tla ba le go beterinyana go tla etsa hore be a ka nna re tlela ka taba tse dikgape empa re tshepile ntate jwalo ka ha tshepo ya rona e ne se le ho yena tshepo ya basebetsi se le ho yena hore ka nnete bobe oba ke ne ke tla mo ke reng
na le ile la kena monyakweng jwale ho thola ho ha mmuso ebe taba ye re ka re ha utlwe boima bo empa jwale ha o so re e ka nna ba le tla kopana ka nna ba ho tla ba le ho hong empa motho no ipotsa hore na ebe ho momela hona ho mmuso na ebe ke hobane e sa utlwe boima bo tobileng basebetsi ba difeme Atanda dire belela jalo re ka nna ba ha ba butle hobane ha re katella re bile re ga se go pato na go ke hobane re hlile re bona hore ka nna ba le batho ba re sebeletsang mono o sinya ha ba utlwe boima bona jalo gona le matona ha bone boima bona ha re tsile fela ga le belela go re date hlile ka nna ba ha ba bone boima ha ba bone ko jalo gona ga le mega re phela le basebetsi letsatsi le letsatsi re phela le basebetsi letsatsi le letsatsi mme tabene bolela hore e hlile moima bona go utlwa ka kotlong go gana le mokgwa wa go iphapanyetsa bona ha o sheba difebe tseo e ka bang le ntse le sebetsa le tsona ka kotloloho o ena ke a utlwa hore e ka nna ba itlwa ho makgolo a robedi na ho ntso hona le tse ding tseo di ntse di na le basebetsi ba batlang ba le sehlopha kapa e hlile a tjhe ho ntse ho theowa letsatsi le letsatsi tjena ke yona eo e bona hetseng e theowa ka sekgahla mme kotsi ya yona le letswalo la yona ke hore ke ka lebaka la ho se ntjhafatso ha goa mme ha e qala e ba ka lebaka la ho se ntjhafatso ha goa o bolela hore basebetsi bohle ba sebetsang difemeng tsena tse rokelang America tse sebetsang ka goa kaofela ba sentse ba le tlokotsing ka jeno ke ne ke lokela hore ke ilo kopana le basebetsi ba femeng nngwe ka mane ka Masowe e leng ba feme ya Maseru mme se ntse hlakile re ka lebaka la phutho ena fela ya mofompe ke tlo sito wa fihla ho bona le bona ba hlenne ba se mme ke e nngwe ya batho ke fuwe ntlha ya hore ka nna hona le telekanonyana kapa hona le ho se ikutlwe hantle hore hai nthena ya mona jwale re sentse le tsoa re le gona e tlo tla e re jwale mme re lokela hore ba tsebe hore ba lokela ba tsitse mosebetsing o fihlelletse re ba jetse ha ditaba di mpefetse re tla ba jetsa ga e hleng di mpefetse ga rena ho ba patela ke tla ba bolella hore ga e hleng di mpefetse mme hona jwale tjena ha ba tsitse ba be le tshepo ho mekgatlo ena ya bona hore e tla ba fa ditaba e tla nne ba fa ditaba e le hore bona ba sebetse ba tsitse mosebetsing hobane jwale le teng ha ba se ba sa tsitse mosebetsing ko bolela hore feme ka boyona fela e di tla ameha mme ha di ameha taba eno ka e tlo tla ya matshebetso hona ka mona ka femeng ena ho ne ile ho fokotsa basebetsi ya 200 le 95 e lebelletse hore ka nna ba basebetsi ba setse ba le 500 le 11 a tsa re tla mo fumana ho so setse 100 gore ba tlo fokotswa tjena ho so setse 100 ba ka ba 30 a metsoetseng bona ba ile hle ba intsha mme jwale kotsi ya teng o tsebe ja hore ka nako ba ntse ba intsha tje ha ke re ha ona mo ba tlo fumana mosebetsi o mong ka hara naha ka mo ba tsela kaofela ba ya kae ntho mandeni kaofela ba ya hona a ba fihla le teng vele ba bola ke bo madimabe ba o tshwarwa ha ba fihla mane ba bola ke bo madimabe ba o tshwarwa mme ba bang ha bana ditokomane le ha ile tsa o tsana fela tse kang pasa fela jwale pasa eno fela bosio ba yona le yona e sentse le bothata ba tshwarwa ba bang ke bana ba tlang ba tshela nokeng o mo utlwile hore senku ke ena ka ditlhokwa yana mme ba bang ba tla ba batla ho tshela nokeng jwale be ke bothata no ka ke tsena di a tlala hona jwale mme tle mo tlo sheba o no ithuti hangata nako ena eo ba setsi ba tlang ba tla mahae le ho tsamaya ena ya nako e le paseka ke nako tsa ntse tla mana no ka yole le tsona di ka ditlhokwa jwale ba setsi bana ha ba tloa mana dithumo ba ya Newcastle e leng mono Newcastle le mono le ditulo tse ntse tse plana tse ntsa bo mandeni mona ba ntseng ba tshwarwa hona jwale jwale ha ba tshwarwa mane ne e wetse ba bothata hape hona jwale tjena re buka tjena hona le ba se maketile beke tse pedi ba ntse le di-selling tsa sepolesa fela ba swakgo yanda
di-seleng tsa sepolesa fela ke tla leo entse re fumana le maobane ntse di-seleng tsa sepolesa fela ba se bana le beke tse pedi mme ba bangata haholo tlhaleo e nngwe re fueng ja hore ho so hlile ho na le difeme tse seng di sena batho hohang ba jwale batho le bona Vogeng tare nyaka mamedi wa putsalatso ya mo Afrika metsotso ya rona e mekae ha e se hore e leshome le motso e mmedi fela re ya horeng ya botshelela wena mo mamedi wa mo Afrika re ketswe le mona fela re tle re etse tjena re tle re bone hore na e be o la gago wa ntate ha re petele fela ka hore hona le taba eo le fumaneng hore le bana ba ka nnang ba sala ka mona ka Hippo ho ka nna wa etsala le bona jwale ba re ba hle ba itokolle o utlwa ka ba re ba tshaba eng ha bona e ka nna ya ba taba e ya ho bellwa ka thoko e tla ba pota ka thoko ana de ke ba se ya hore ha jere ba shebile tsela eo se gasa ke wa nga go bila o fokotsa magolo a mararo go bane ke masome a mahlano a go go se ba se dia wa sana tsela magolo a mararo pele go di fela ba botse ba fuela ngolo le leng hata pele reng go fokotsa ba ba magolo a mararo wa go le bana ba se dinne bana ha ba sana botsi jwale ha ele mona le mafelo a selemo ke nako hangata ha ele mafelo a selemo tjena e ba jwale batho ba sentse ba nahana dintho tse ngata ga tshiko ga selemo se qala ke lo sheba bophelong nna e nngwe a ke go ke gona ke ha o ka ta go fokotsa ba le mona go na le ba mashoma morago a nna metsetse le teng ba itokolotseng yena ba sa lokolwa motseting ke bona ba itokolotseng jale ke go bane ha go so le jena e mong le motsa ipotsa ga a jale na e be ka moso go sa le teng mo jale go re kana buenga ya December ke na go batho ba etsa meralo e metjha ga ke kala se le mo gore ke a tsela mme go ba bona ba tsela go ka nna fumana go na jena yo le ka ile go ba ba fuwa mangolo kala le shumile mtsimedi e leng ha o kwalwa gona ha o kwalwa ono ba sa fumana le bona ba ka be sentse ba o tlo mana sentse ba ngwala mangolo ke yona e ka nang ya etsahala empa hela le yona tate ha re sepe hore mohlomong ma-Amerika tla sa ithapetse jalo ka ha e ntse o na le menyetsi ya hore ba ka nna ba fihla ba ntšha a boa kgwedi kapa e tlang epe gore ntate ba tla be ba ithapetse a ntate re lebetse nako haholo re se re tla utlwa hore na e be kopano ya lona ka jeno e tla e le tshwaretse ditaba tsa mofuta ofe ka nnete ga le bantate ke mane mone re batho ba ntseng ba re lwantsha mmuso ha re ne re batla mohanto ha ba bone hore na go boima ha kae ba bone gore taba e hlileng ke taba e phelang re tla ka tlase mengwe ntate ka morago re di netefatsa re tla di netefatsa re tla ka tsona re se di netefaditse go na le feme nngwe eo le yona re sentse re fumana ditaba tse ka reng ga di na gore se sa di theoelang ntate ke a le banta le yona ntse le ka lebaka la go dikgomo tseo Mofokeng ke a le boa mokwe mamedi wa putsalatso ya mo Afrika yo re sa tswa buisana le yena ke tate nyaka Tshepang Makakole wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika ke mongodi e moholo wa F2 o ne a fa ditaba tse tobileng basebetsi ba difeme haholo re shebile bane ba Hippo wena mo mamedi wa mo Afrika Hipponity Babaka le rona o hodisa kgwebo ya hao re letsetse ho tshelela nne ha o letho go ba tsara jwalo ntate mjwalo Africa FM Setupu se makgethe se kgotswa ke baeti bentsha kgwebo ya hao ka ho bapatsa le mo Africa FM e tsejwa ke matjhaba re letsetse ho tshelela nne ha o letho robong nngwe mamedi wa putsalatso ya mo Afrika re hatele pele re nke ntlha e nngwe wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika Palmale sentse kena le monghadi khotsa mosheshwe wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika ke setsebi sa dipolitiki le ditaba tsa matjhabeng mme re ke re qoqe le yena
Tare Mshashara wa maela phutsalatsong ya Maafrika lenanong la re ntsha lephola ka jeno. Ndati Ntate taba kena ka mona ka Bangladesh ntate mo re fumanang hore mobusi wa mo o ile aba palehong jwale o re hoja babusi ba Lesotho mona ba ka ba ithuta hore letsoho la molao le jwale re ke re ipapise fela le taba ena etsaetseng mobusi eno ka mono ka Bangladesh o ke o re hopotse fela hore na hana ena o ntse a phaphathe a tje o ga ba ilo fihla dinaheng tse ding hona ho ile wa etsahala jwang ndati motho le ba go geibe o bo ke suthe mona mo ke teng le gating motho le ba go geibe o tleteletsa phaphathe a ba yo dikela bo ya e wa le phanya ene le motho ya moholo a karo ka gana wa setšhaba go bane puso ya ene gina thetswe ke bobodu bo bongata le bokweta ba go bolaya ba hanyetsanang le yena le ba monelang diketsong tseno tsa hae tsa lefifi ntate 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 ha o sheba re tla Afrika pele re fihla hae mona o kare hona le ba bang ba babusi bao le bona o ka ba bapisang le wa Bangladesh hore le bona ba kile ba etsa diketso tsena mme tsa ba sala morao Afrika kwano tsietsi ya rona ntate ke na e go wa tseba le ha diketso di entswe le ha diketsahalo di etsaetse re ba le bothata ba hore batho ba rona ba na le ho lelekiswa fela hobane ho ena le ho se dumelane le ho hlana wa kutlwisiso ya dipolotiki le tsela ya puso jwale ho fumana hore ya ditulong o sotla ya bohanyetsi kapa ya sentishong mme taba eo e qetelle e kgurumetsa dintho tsohle tse batho ba di entseng Idi Amin ka bokgutshwanyane ke mongwe wa batho ba kileng ba ba jwalo o fetse Saudi Arabia hae ba o ka hopola hantle a sa bile a fetotse le lebitso la hae se le la ma-Muslim se le la ma-Afrika ntate ntate re kene ka hara naha ntate o re ka nnete babusi ba lokela hore ba ithute le hona hore ba bone hore letsoho la molao le o ka re hona le diketso tse o ka reng tsena tsona ba hle ba kgwe ho tsona e sere ka moso bjale ha di se di ba tjametse ya ka ba lelekiswa hobane ba se ba se pusong kapa ho ena le ho hong ho batlwang ntate ha ke bua ka holo ke ipapisitse le ba ka ofising ka dino ntate babusi ba rona ba ka dino ntate ba kgenathetswe ke bobodu ho feta ntho efe kapa efe bo ba kgenathetse ho bobodu iseng e fetile karolo ya tshebetso mmusong hobane jwale ho bodile ofisi e ka hodimo ha o bodile phethahatso modulasetulo wa yona ho fapana le ketsa molao moo Mmudantawana le motsamaisi wa dipuisano ke tonakgolo ka boyona mme ha o ka sheba diketso tse tswang lekgotleng la matona mono di kgathatsa matla ka ditjhelete tsa setjhaba mme tjhelete eno ya setjhaba tsela eo bonang ba e nyafa jwalo ka letsopa le haufi le motse ka teng e o jwetsa hore naha ena e a tetebela mona mo iteng e a tetebela ntate ka lebaka la ketso tsa bobodu tsa batho bana jwale ntlha e nngwe hape ke ya ho se hlomphe molao puso ena eo re nang le yona babusi ba bona ha ba hlomphe molao ho hang makgotla a hlola ba tla sebetsa kgahlanong le diketso tseno tsa makgotla moo ho ahlotsweng kgahlanong le bona mme taba eo ka boyona eo fa hore ka tsatsi le leng ho na le mohla o tla hlwa e mong ebe hore ha dintho
di kgutlisetswe madulong, mme ha di kgutlisetswa madulong hono ko bolela hore o na le batho ba tlo kwa bohloko ba bang ba tla ba le maphanya-phanya jwalo ka ha ebile o bona hore ba bang ba bona ba na le matlo dinaheng tsa baditjhaba. Ntate. Ntate ke utlwa ka o re file ha ke tsaba utlwa ka hona le taba e setseng empa taba ke ena ke dumela hore maobane ka nna ba jwalo ka ha o le motho ya nne a ikwana le kwana o ile wa ka wa ba le monyetla wa roko utlwe le tona ha le teka puo ka la temo ka mole ka parlamenteng. Ka nnete hanga ba ka le utlwa ha le teka puo fela jwale wa bua ka motho a re sutlileng go feta ge le setšhaba sa basotho heima haholo gona setšhaba sa balemi masimong le ba dikgomo le diku kao fela dipere le ditonki kore wa bua ka e mong motho jwale kore e ke banna nkabe ke dile lesonolo la go mamela. O ne a bua haholo ka temo le hore disebediswa tsa yona mona mo a le kgahlametsang le dihwai bane ba ya masimong tsohle kaofela di nepahetse ka nnete kgora e ka rona ha ena ke eso bone ha ona ntho e nepahetseng mona ntate hobane lo bikela hona jwale diterekere ha di yona lekaleng la temo moo. Mme setjhaba se senang dipholo se masimo a dithoteng se lema ka diterekere tsa beng ba tsona bao ba bang ba bona ba nang le moo ba shedileng ba nang le temo e leng ya masimo a bona bo ba tla qala teng pele masimong a bona le diahlong tsa bona pele ba tla ya lemela batho bana ba mobu ba senang. Ko wa bua ka mo re sotleileng go feta jwale le dikgomo ntate ba re neeletse ka marudu a Afrika Borwa hore lefu lena la ho thakole kgolwana ntate ntho thakole molomo ha se lefu le fihlang ntate. Afrika Borwa ke naha e nang le lefu fela o bona batho ba kobetseng molao ba sotlwa ka lefu leno majodu ona le batho ba sa hlompheng molao ba ikamaela fela hobane batho ba sa hlompheng molao bona ba ikenyetsa diphoofolo ho ntso o kwetse mashobu a di kenya ntse o thukwetse jwale o ipotsa hore na FMD e ntate Tau e jalwa fela ke diphoofolo tse tswang legong hantle ka molao tsa batho ba hlomphang molao tse tsa mashobu a di jale hobane tsena tsa mashobu tse kenang ka mashobu re di thiba di le ka hara mehlape ya Basotho ha di tloha di yo dula diketemane le diphoofolo tsa Basotho di sa hlahlojwa. FMD e be le kae mo tadi ka ne tenta temo ho se kgale le batho ba ya re wa more ke go mo dade mshwaje le bana mane mo ga Mamedi o di mahlo hantle ho ra ke a botselela Mamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste bohashana ba ditaba ba hora ya botselela hainal halofo bore Bontswa Mochesane o kopana mo ya komiti ya mafapha a ikarabellang ofising ya tonakgolo parlamenteng ka sesole sa naha ena. Hands of Basotho e ntse e lwanela Basotho molamu wa hloho KwaZulu-Natal. Hippo Knitings e fokotsa basebetsi ba 300 tsena le tse ding metsotsong e 30 ka mora hora ya botshelela. Fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae. Bomme le bonte re dumela le ka dula fatshe ke hopola ke mmona ka ga toropo ya Maseru ka uwa bjong so teng le sotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na tšhelete go ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpha ka hopola gore ka 10 maluti ena nka fumana metsotso 32 kaofela mme ke le ka tsa jwalo 10 maluti ya ka mpha metsotso 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka diletsa di mpha ma ke bopotsa go jwalo o fumane metsotso 32 ho reka letsetsa star 221#. Vodacom, Lesotho's best network. Mamedi ke se ke mathile ka lebelo ke se ke le ka hare ho di ofisi tsa bolipi Lesotho kwano mme magaleng sentse rena le monghadi re thabile mphaha
la rempa marao amahela phutsalatsong ya mo Afrika ho seng hona ke la bone ntate mme Basotho be ba ka lebella dife ya le bona le sami ka o ke go pa ke o di se hlanda de ke di se le mo America phutsalatsong ya mo Afrika nda de ke hlomphe le Basotho ka re tsong ntate ke se ngala bone le Basotho lo mme re tswa le godimo le hlakile bo ba di baka kana mona le mane ha holo dibakeng tse ka botjhabela le tse ka leboya botjhabela mme ho batla ho le mahareng empa ho phodile dibakeng tse ka maluti ha ile moya o foka o le bobebe ho hlaha le boya bophirima ha le ntse le phahama ntate ho balebella hore le godimo le tlele kwa hele ka kgotha dibaka o futhumale empa ho be mahareng dibakeng tse ka maluti ha ile moya o ka lebella ho foka o le bobebe ho isa ba mahareng ho hlaha le boya bophirima mme ho na le monyetla o seso e fane ka 20 a mafafatsane mona le mane mme ona a ntse a shabahala a le haholo dibakeng tseno tse ka botjhabela le ka leboya botjhabela a shaba maemo a motjheso re ka lebella hore maseru e tle fihlele 26 ha e le moshweshwane mmoho le mafteng mohalsiki e ka stana le berea mmoho le yona tuting di tle di fihle ho 25 ha ile le ribe le bothaothe di ka lebella ho fihla 24 mme ha re sheba ka maluteng bona ka tsena ke ka 20 go tlo 23 thaotse ka 22 Otsbol Shmelemedi mme Smongo ka 19 ha sa do ha re sheba la pejana re lebeletse ka jeno ho no futhumale mme re lebeletse hape hore le letsatsi na o sanela la bohlano le la Moqebelo ho no futhumale empa ile ha ile o sane le Moqebelo ka lebella ho hlotshise dibakeng tse di haholo ka mabalane ka mona empa ha re kena ka tsela sonta ka bona ha menyetla dipula e bala e nyoloha mme e ka ba jalo fisa mohlomong ka tsela la manta mme le maemo a motjheso ka thotho ha nyala ka tsela la sonta isa manta ke ka mo go inetsa tsa Basotho ka dendate Basotho ha re tsa tsile mona dendate Tate Mphahama re le buile ho menahane ntate le wena a sebetsa hantle re tla boela re kopana ho sane ha re phethela beke ke go mondate Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika eo heke monghadi re Thabile Mphahama o thewa di ofising tsa Bolepi Lesotho kwano mme o file hetse o ka di lebellang wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika re ke mathe ka lebelo ha ke khutla ke se ke na le mohlomphehi mohlophisi e moholo re se re le ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka ena mohlomphehi mohlophisi e moholo ka mogalo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane modinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malong ke kopa sa lo nda le fa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 8 ha hona letho 4 Express Credit, money when you need it. Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika ke khutla jwalo metsotso e tsheletse hantle ka morahora ya botshelela kwano male sentse rena le mohlomphehi mohlophisi e moholo wena mo mamedi wa mo Afrika re serele ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophisi e moholo mohlomphehi mohlophisi e moholo ntate ra o amohela ke la bone bekeng ebe o di bona jwang ya ba la tsela le se ka Afrika borwa ka le ho nna tsala imita motho wa nnete dikgopojane ya nyepa ya luleka isuka Basotho le setjhaba e ka motho wa dinku o tsela motisa kapa o abashang ke ote ya moshanyana motati o jwale o fetohale sala mofonele o kube tsela ka mo tsela ka amashudi lona ayithathela empenyana athize mutshanyana ere hadi yokulwa athi akhole hati ayitsini kinoko ekini jwale Basotho ba nna ka tshwaro ke ka Afrika borwa ke ka tsana eno
le ke maponesa ka yona ke re ha ba dira mmuso wa bona ka le ke kapa botelele bo ka naheng eo ba fumane karabo e reng mmuso o ntse o buisana le babusi bana eno tsohle ditano ba bang ba kgone matshwafo ba behe dipelo sekotlolong a mmuso o ntse o tlhojwalo ka letona la ona la mathabeng le ka boemedi ba Lesotho ka motswedi oo Basotho bona ba ntse ba tswela pele go hlokofatswa basadi ba bagang ka makgolo ba kgobella hore bana ba dipolitiki tse tsekaneng tse kgang bohlaswa ba tingwa le metsi a ho itlhatswa bona basadi bao ho ya ka ba bonang ba tladile ditaba tsa bona phuthalatsong ena ba hanelwa le ka dijo tse tswang ka ntle empa ba bolaisane ako diphuthulong moemedi wa KZN o qetella a se a tsedietsana le batho bao a dijanang ho ba thusa a re ba bang ba bona ba ikentse dithotholong ka ho nka mofuta o fosahetseng wa ditokomane lekaneng la lehae la naha eno ha ba ditsereng ba re ke tsa molao hobane ba ditile ke lefapha le nepahetseng la mmuso wa Afrika Borwa. E mong ke Menyane Dina wa mokgatlo o lwanelang Basotho ba mofuta ona ka Afrika Borwa o ile KZN letsatsi le le fela maeba a thusa a kgalema lenyatso le ba polekong monghadi Dinane o nolofaleditse batshwaruwa ho amohela ditlhatsetso tse tswang metswalleng le ho banka bona tse akgang dijo tse payang kapa le ho itlotsa ka diakgante tsa mokgatlo wa Health of Basotho mapolesa le makgotla a KZN a tlalelletse ho sebeletsa batshwaruwa a ipapisitseng le molao le toka boemong bo tjena ba ditaba ke moleifela ya ka ananang le Basotho bano ba nasara ba re mmuso o latele emedi ya keile provinsi eno ha ana molemo ho bona ha eba taba e mokgetseng ka dikgwedi ke Menyane Dikgale wa Health of Basotho o tsebile ho qhaqholla ka dihoranyana ba letsatsi le le fela ke le monna wa mokgatlo a tswa ema ka lehlakoreng la mmuso lena ke lona lentswe la ya ho wantshelleng le re distantsela ya morena ke ratella kgotso ya Jerusalema ke nehela dira tsa Israele le baputsalatso ena ya modimo sa modimo a diotlo ka bofofu le ka lepera ka go kgolele ka mo aola o di o hlonolofatse ba hlonolofatsa Israele le putsalatso ena modimo ba ditshebediso long life abuti mohatela wa nkgoleng long live mohlomphehi mohlophisi e moholo long live ntate saloma leikemo wa moritong le morupaneng Aleikum shalom ntate khotso e le Basotho bohle dibo ha o be jwalo ntate mamedi wa phutsalaso ya mo Afrika eo ke mohlomphehi mohlophisi e moholo ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena mme ka mo a di bonang ka teng ha a tsekiswi mme re utlwa hore na mme re maketse busa o se utlwile jwang sa ka jeno he setsiketsi se ke utlwe hore na ebe sa ka jeno mme re maketse busa o se utlwile jwang he wena o mamedi wa phutsalaso ya mo Afrika metsotso ya rona me ka ha so re le shumele metso e meraro fela ka mora hora ya botshelela o ntso mametse sa hao sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM re hasa hantle ka ho otloloha re le khubung ya motsemoholo Maseru se ke qasitse matsatsa mme busa
Ntate Frane. Ke a tshepa o tswile hantle mme. Ke tsile hantle ntate Frane. Hana se nnete ka jeno. Ka jeno o se utlwa jwang setsiketse? Setsiketse sa ka jeno ntate ntsa se bua haholo ka Basotho bane ba bonahalang. Ka ke ntse sena modisa ba ne ba lahlile fela. Ba ne ba bang le modisa ka nako ya hao tsa dithekeng. Ebe dibese di tla ba lata, ebe ba ka rekela nama yane ya kgogo e mafume ka dinkgo, mme ka morao mono be ba lata fela. Taba ya Basotho ba Natala ya nyarosa ntate Frane. Ke bontsha hantle gore ba ba fetola disebediswa ke bapolitiki molemong wa bona bapolitiki bao. E bona ha mmuso wa Lesotho o ba lahlile kgereswa le go ja sebakeng seo go ena le moemedi. Ba llile ka nako e telele Basotho bao e sa le selemo sena se qala ntate. Empa jwale kgetlong lena e se e le mpe haholo. Ba o tla ka lephako le sepitsa sa mantle moo ba kwaletsweng teng. Ke bona ha monna wa Mosotho a le monto ka mokgatlo wa Hands Off Basotho ka diagente tsa ona. O sa nke le matsatsi a mabedi o sebetsa ditaba tsa Basotho. O kena ka hare ho lefapha leno la sepolesa e feta le leno la makgotla hore ho se hatike le ditokelo tsa Basotho. Ha o bolele hore motho ha a le sepeising ha ana tokelo ya ho ja, ha ana tokelo ya nwa ditlhare, ha ana tokelo ya go nna sengwana mesangwana ya boitlhwekiso kapa ha ana tokelo ya ho hlapa. Empa setjhaba e sita le batho ba shebileng ditaba tsena tse etsahalang, ba makaletse tse etsahalang. Ha Basotho ba kwaletsweng ditekising ba hanelwa ka dijo di qhalwa, ba hanelwa ka dipidisi, ba hanelwa ka mesangwana ya boitlhwekiso. E sita le ngwana gore ba ka hlapa. Mme ha e se e le jwalo, ena yona e tlile e se e le go bontsha lehloyo le pepiletseng le sa ipatang mmuso wa Afrika Borwa go Basotho. Ke pontsho ya go hloka tsotello go ba re disang gore Basotho go ja ba le naheng ya bohaelane hakalo, empa ditokelo tsa bona di ska ka hatikela. Monna eno wa Mosotho ka dihora fela o ikgakgoletse taba eno. Ena e re ho Mosotho ya namametseng mmuso ka boitlhwekiso o mohlile sa batho go thusa Basotho. Haeba e ile profesing eo ya KwaZulu-Natal go na le moemedi eo e itseng ha a tshwanela gore a thuse Basotho ga ba jwale o lwantshana le bona. Ntate ha ke tshile jwalo ha ke le bue ntate Frane. Wa tswa mme busa re lebohile ho menahane mme e ba le letsatsi le monate. Ke lebohile haholo ntate Frane. Mamedi eo he ke mme re maketse busa ke mo sebetsi mmoho le nna ka mane ka qacha snack o file tsona ka mo a se utlileng ka teng. Re hatela pele. Ke salema ya sa Bosotho le Bokreste bohle ba bua mo sona ba mamedi le batsamaisi ba mananeo ba lebeletse bua Sesotho se nepaetseng le ho ela hloko dipehelo tsa Bokreste e leng thatano, tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle. Re a buiseha bapatsa le rona o buisa kgwebo ya hao re letsetse ho tshelela nne ha o letho re bong mo Africa FM. O mametse mo Africa FM ka moya marangrang le ka fono mo Africa FM sa setjhaba ka setjhaba. Setupu se makgethe se kgotswa ke baeti bentsha kgwebo ya hao ka ho bapatsa le mo Africa FM ke matjhaba le letsetse ho tshelela nne ha o letho
ha o letho robong nngwe. Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika ke se ke mathile ka lebelo re nka ntlha ya rona ebile ele ya ho qetela tulo ya koporasi ya ntlafatso ya moruo LNDC le komiti e alusitseng tshebediso ya ditjhelete tsa setjhaba parlamenteng ya Lesotho PAC e qadilwe ka lebaka la bosio ba bookamedi ba lokisi manufacturing le duty free sourcing kwa male sentse rena le setho sa komiti eo ena ke Dr. Tshidiso Moroke. Dr. Moroke ra wa moela phutsalatsong ya mo Afrika ho seng hona lenanong la rentsha le pholandate. Ke a le bona ke tsami o medicine data ke le bo mamedi nda. Ha re ke re qale mona Dr. Moroke ho rena taba ye ya hore jwale ebe e se e batla e ba ka makgetlo LNDC le ntse le kgutlisa le hoja le bitsitse bile le file hantle hore na e lokela e tle le bo manka pelo ho lona le komiti taba ye ha ba ke tshitiso tshebetsong ya lona ya letsatsi ka leng. O tutuletse ndate hore tshebetso ya rona e tla khidela haholo ha ile mo isa sebitse ka mkhore le lebeletseng ka teng ke suite hore re ne re tsamile hore e be ke fitileng ke ile ra kopana le bona empa tsa le jona ka ba ba teng ha e ba nda ke tsama no le teng ke nya maobane o tsa sokomela hore e le re ka ra thakgwa ka tshebetso ga ra ra itisa bosebetsi ba LNDC dikano ndapi mme dikano di re no faletsa mo sebetsi ka hore nako le nako kana go ba hlokang ba diteng ebe ha o bile tshitiso ya letho mme re tsa sena jwale go qoba hore ka nako re ba hlokang le ba o beriteng ba tle le bona ebe ho ntse ba le tshitiso tseo tsa seo tseo se jwalo mme ibile bo hlale ntate ba tlileng pele ho rona ka tshebetso hore ebe di steng di ngora tsa rona kapa dithumathiso tseo tsa tsamaiso tsa parlamente di go dumella hore ha re bona ka re tsetsane di ba teng re ka ntsha disamane tse jwalo hore jwale bohlanka botle bo tla bonka dikano jwale ke seng di ba tlama hore ha ba le tsafatano tse jwalo nako le nako eo komiti tla ba hloka le ba tla iponahatsa kapa ba tla ba teng le taba ya kgolo eo le ile la hlala simolla ka yona maobane ke ya hore le ne le ile la fana ka taelo ho LNDC hore hela re tsamayang ho latela tlaleho ena ya mohlahlobi wa dibuka hore le bone hore tjhelete ya Basotho ho ba o le ileng la ba adima yona ba e kgutlise na ba itse ho so hona le ba le fileng re shebile bana ba duty free le ba lokisi ya le bona tsane a fara ke bontsha fela hore ka le la fana mabane ke a hore hona le media le mo yo a ka di chelete ya singa fitise chelete ka go lwana pele nyanyane ndati ke go paun di le ka fa hore ke ka mantswela sentse mane ke fela go tsitse 100,000 ke mo mo polo to ha no le teng ke tlolena na boina ke ba dinsi go parlamente ba atile fela go tsisa tšhelete e ka Metebello ya lona ke hore nako yeo jwale a bo kamedi ba difebe tsena kapa bana ba duty free ba banteng ka pele ho lona ba tla fana ka mabaka hore na hobaneng ba atleile ho khutisa bahashana bo bokalo ho sekoloto ha diseo ke tirelo ya gona ntati ya hore ba tla ba fana ka tlhaloso e jwalo mme jwale go utlwa haeba ba ntshitse yo ye kalo tibello di hona ya ne setseng e tla be se di kana ka mogala go itae ke sa tsuta eng ka honda ke bontsho hore ha ntse re tsebetsa le taba tsena tsa tlhophobotjha jwale kgala ga boela hape ra ba le mosebetsi o la ga o tshwara re le naha ya Lesotho wa dikomiti tsa PAC yengwe ya ditaba tse kgolo tse hlahileng ka hara taba eno ke batla go nyalaganya taba ena le taba ena ntse re bua ya ho me kitlane teng go setšhaba go mmuso kapa ba go mmuso ka potolo go dira taba tsena tsa LNDC e nngwe e la sahanda ke kgolo ka hara mmokaono
e re phamoletse modimo haholo ke ya hore ho fumantsha etse hore mohlahlobi e moholo wa dibuka dinaheng tse ding o na le matla a hore ha bona tshebediso e mpe ya ditjhelete ebe jwale o kgona hore a lelekise ba jwalo hore ba ketelletse ba patetse mekitlane e jwalo mme tabena e re fa matla maholo hobane re hopole hore ofisi ya mohlahlobi e moholo ka potolo jwale e se ikarabella tlasa paramente mme ha re na le ditaba tse tjena tse ntseng re di fumana se re kgona ka letsoho leo la rona e leng mohlahlobi e moholo jwalo hore re ho ba kolotang setjhaba ba kolotang mmuso hore jwale ba tsebe ho kgafa mme ke taba e kgolo ena e re fumanang e le phuyeletso e matla ka hare ho tshebetso ya rona ntate e kgentseng re sebetsana le neolwana ya rona jwale e kene tshebetsong ka sebotlo se seng mme ne ke nyata bina ke bontsha hore tabeng tsona tsena tsa LNDC ha taba e jwale ne se tshebetsong bao bana ba sa tloga ba tswa fela jwale ba lelekisa dikgwebo tsena hore di qetelletse di lefile mme sobotina ditaba re ka e bona hape lefapheng lane la rona la lena le sebetsang le dikgafa ntate re a tseba hore ha o na le ditaba tsa dikgafa RSL ntate ha o na le taba tse jwalo e bang ho na le mohiri a tla ba le mekitlane kapa polote lekgetho kapa taba tse jwalo ho na le se ba dumellang hore jwale ba tsamaye ba lo batla tjhelete e jwalo mme le rona re tla re ba le ho jwalo ho sebetsa monana ho sebetsa ka ofisi le mohlahlobi e moholo mme ke nka le phuyeletso e kgolo haholo ntate taba tsena tse ntse re lla ka tsona e tlotla e bapale ya maobane e le hore o bolela hore motho a ka qetella a phethisitswe jwalo ka re bone hore RSL ha motho a kolota lekgetho a ka qetella a nka se seng se ka lebisang hore tjhelete e lekanyang leo a e kolotang ebe mohlala dikoloi kapa ntlo ko re le ka bana batho ba phethiswa re ya hona mono tsa Serame re ya hona mono ha ba ho phethisa go hona o tla ketelletse ho khutlisitse tjhelete ya Basotho motho a tla ba intile ke hona mo re ya ntate ha re ke re nke ntlheng ya bobedi ntate le betse la dula hape le sepetlele sa Mmamahato mme le sona le kopile hore ka jeno le tla phethela tshebetso ka ebile ka ntate ya hore ebe maobane ha le ya ka la fihla khubunya taba le sepetlele seo sa Mmamahato ditaba tse tshosang haholo ntate tsa hore ho na le ditaba tsa tshebetso ya makala kapa makala na mmuso letsatsi le letsatsi kapa motho o hlalosa hore ke ditaba tse tlwaelehileng tsa tshebetso tseo le nang le tebello ya hore e tla re ha ho ntse ho sebetswa le dietsa sekgutlotsana se seholo ka ho fetisisa maobane ebile moo re neng re batla hore ho fuwe metsotso e neng e fana ka tumello ya hore jwale lephio le leng la sepetlele seo sa Mmamahato leo ka tokelo ntate le reretsweng hore le etse ditshebeletso tsa private tsa sepetlele seo ebe jwale di kena tshebetsong jwale ne re batla hona taba tse di kene tshebetsong ka tataiso ya sebokeo se seng le la bula fatshe ebile mo re ya mono ntate go qetelletse ka nnete se re di nako e telele haholo o tla hopola hore ha ile matsatsi ana ntwang tsa ntse dula ya re phethela tshebetso ya rona ka hora ya pele mme e la ha re ha di hore ya pele ke hona re dileng le ho phunya lesoba ho hlaka hore mongodi ya moholo wa lekala e ka nna ba ditaba tseo boholo di kolla ho yena empa ha ne ke re ntate di teng ka monele lo phatlalatsi le bone ditaba tseo hore tlile mo re ya bile mo rona diqeto tse kgolo tseno di fihletswe ka sebotlo se seng ka jeno tebellwa ke hore le tla kopana le bona ntate le dumela hore ba tla ba itlhophile hore jwale ba topalle fela jwalo ka nta hodima lesela le lesweu ke thapedi ya rona hore ha batho ba dititswe ka pele ho dikomiti tsa parlamente
mme ba ngolletswe lengolo le ditaba tse tsa di tshosa ntate ke tokelo ya bao ba dititseng hore ba tle le ditokomane tsohle tse tla thusa komiti ya parlamente ka kotloloho TAC mona mo re leng teng mme ke taba di la nna ka ba hopotsa tsona ka matla maobane hore ho khibela ho ba nteng e se taba e tswelang parlamente molemo ho hang mme re a tseba hore tsamaiso ya parlamente ka dihlomathiso tseno tsa di-standing order di a hlaka ntate le yona hore batho ba tlamehile ho bua nnete di teng taba tseno tse jwalo mme re la ba balla tsona mme ke tumelo ya rona e tlileng tsatsi lena hore re tla tsamaya ka tshobotsi ba tlang fapane haholo. Dr. Moroke re lebile nako ya haholo ntate ha re tle re utlwe hore na ebe ka jeno bao ba mmamahato ba tla lefa ditaba tse hlakileng hodima seo le lokelang ho se fumana. Tate Frane ke lebile haholo ntate le mo mamedi ka nako ena mfuna. Dikgomo ndana. Dankie. Mamedi eo ke Dr. Tshediso Moroke ke setho sa PAC parlamenteng wena mo mamedi wa mo Afrika mme ka jeno tebello ke hore sepetlele sena sa mmamahato se tlahle se hlake hantle hore na le phiwana lena leo jwale ba neng ba se ba le kenya tshebetsong ka ha mo jwale ho hlahelletse hore ke le pheo lena la setjhaba le lefapha le ikemetseng mme jwale lefapha leo le ikemetseng ke lona le komiti le ditseng ho lona hore na le fihletse qeto ye tlasa tataiso ya molao ofe. Mamedi e reketse tjena fela ke khutla re phethele lenaneo la ka jeno. Ba o reka online ba o nyetla wa hapa dimpho tsa beke le beke tse tshwanang le grocery voucher, petrol voucher le e-wallet le dimpho tsa kgwedi le kgwedi. O ka ba mohlodi wa Smart TV leeto la batho ba babedi ka hare ho naha le tjhelete ya boleng ba 10,000 maludi. Re lebohadisa eba karolo ya bahlodi tepa ka karete ya hao ya FNB Visa ka jeno. Tap into greatness o ikisetswa ke FNB Lesotho le Visa. Mamedi wa Phusalatso ya mo Afrika ha se kgabola jalo le kgetlo la bobedi se lelekela se re fihlile pheletso nya lenaneo la kajeno mme o tla bopola hore lenaneo lena ke le ho fang ditaba tsa moraorao tsa ho lele haufi bohashana le boemo ba lehodimo ka nako enngwe taba re tshetsetha e lengwe hore be fele bafuputsi ba kajeno ebile le hakwela ditaba la hlophisetswa kgaso ke lona le hakwela ditaba o lebetse mo enjalo ke Serame Tau ha ile mohlomphehi mohlophisi e moholo ena ebile mmesa mohlwane ya Safanye. Mamedi hanna le wena re kwapane ka nqane ho ditaba tsa hora ya botshelela le halofo empa lenanong la re ntsha lephola re tlabela re kwapana hape le wena hosane ha ke etsa tjena ke lebe ya khutlo e kgolo mo ebang dipaswa di bile teng nkinele matsoho metsing ha ebe e tshweu khotso nna le wena ha re kwapane ka nqane le komong la ditaba wena momamedi wa mo Afrika.